Hello viewers, jotonani YouTube channel lo phai kaham lam sago kha khayo nero jota kaha tong banya mia ang lama kalba asok tong pro ani yakung mere kheng nang hangke bang mobile battery roi nai ni mala jo Sidrai Kator makasakna oma Krikha ani jota wase war khana sutui dakhe jota waroi sutui jakhe dakhe mahata lokha kisi belai Krikha asa Sidrai Kator ma oma ombai warja khangke ba angba ayung mayuk singnai khabla o Sidrai jana hai khlai ana ke sikri tangla ang tak tabo top thar sirona viewers ang nok ni bangai ang khatra no ki ngai ya ganda khitlangai se nok na phono tong viewers naw nai tong di ani video ni kisa phane skip ta khai di tei ani channel no subscribe khai jadi viewers ang ni rok subscribe khai ke si like comment khai ke si ang tei bu video katal khanya motivation mau viewers viewers nok nai tong di ang goso khatra no kiriya angai ani ya sigana khang Sidrai Kator magana ja langai tong kha boki safa no boni ya sing banang khang ke ban buwa nang khang ke ang belai ke kosto manai diska mani bangai diska nai ta viewers nai tong di ani oma nai di ani ya pai baksa log to hambai viewers sono ani video pari nai ma bangai tei jotono kaham kreng toni khushi tong da hambai jotono